Iinzame zokuququzelela abantu ukuba babhalise kwiindawo ezingathathi ntweni ezinjenge-Smart Town, amavolontiya angena umzi nomzi bebhalisa abo bangakwazi ukuzenzela. Majority of people are really willing and they do participate. There is the one or two persons who say, no, I'm too old, and all these theories about people die, but we really try to address it because that's also our responsibility. And we explain to them that it's voluntary. Just get your name on the register so that the province can also plan accordingly. Abasemagunyeni baxhalabile ukuba umsinga wesithathu olwasulelo usendleleni. Yaye sele eqalile ukunyuka amaqondo olwasuleleko kwezinye iindawo. Inkulu baphathiswa uAllen Winde uthi kubalulekile kuba abantu babhaliselwe ukugonywa ukuzama ukuthintelana nenkxalabo nogqalathelwano xa sele amanani olwasuleleko eqatsela. I know that not everyone has a smartphone or the ability to register, but that's why we've got amazing NGOs that are on the ground. They're out there doing door-to-door. We're encouraging our neighborhood watchers to do the same thing. Our residents associations, they must do the same thing. Let's help people get registered. Logama abanye bebhalisile, abanye abakayigenyi incam le nkqubo ye-vaccine. I say no, I don't want it, but maybe if the people come, maybe then I will see if I will take it. Abantu bangabhalisa kwiikliniki ezikufutshane namathala encwadi. Le nkqubo ye-vaccine izoqala ngomhla we-17 kule kaMeyi.